Hello guys, narokno jotono lamsogo ani YouTube channel lo hingke vibe song ang tini khumlungo sok paijak hingke norokbo saimambai ang tambagoi paikana kaisa job choli tongo khumlungo norok jotono saimambai o haipano ang nong teisa saikana rwka hingke haipano ang tini soita no ongkukmani do haipano iko asuk ke borok bangkha norok no phunuknai norok nai tongdi phunuknai. Nokni asuk dakjang khormasi 500-600 jonani pore wngna. Asuk borok bangmani asuk ke borok bangkha hajar bangmani soita o phaimasi taphano joma mariyaku asuk ke tui khe borok bangkha bokrok ni su mana de mama na mamaya bokrok ni thakra bokrok masa soita betan ongkoma kaba leng yedi bai no asuk ke borok bangkha hingke tabuk hingke joma ripai bikha ekdom tui jemon tui kotor toklai phaima hingke asuk ke borok bangkha hingke tabuk chwng joma ripai bikha ekta o khaino joma ripaikha hingke tabuk hingke nogo thanglai chinai hingke norok no jotono no hambai tei joto kaham tongbai.